posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bond Kalindo lero lino pa 15 February 2025. Takhani pompo ndipo tamvetserani. The DC mwana uwopsa kwambiri amene sindimawo pa unyolo ndimangoyima pa chilungamo ndipo unyolowo ndimaufunafunanso kubwera pafupi ndi pafupi ndipo ndikumauona unyolo utatenga nthawi usakubwera funso nkumafunsa kuti kodi anthu ayamba kundiopa kapena chani. Ine ndizayimirira Malawi mopanda mantha napa kakhala nkhani ya chilungamo ine ndizapitirira kuyima pa chilungamopo. Amalawi ambiri andiyimbira mafoni zulo after SONA. Mwina ena simaiziwa SONA, tikati SONA ndi State of National Address, kusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko amayenera alankhule ku mtundu wa Malawi. President wa dziko akamalankhula ku mtundu wa Malawi, address yokhayo imatchedwa kuti SONA. Choncho zulo ku Lilongwe kunali SONA ndipo kunali zochitika zambiri, makaka azipani osiyana pena kumazifunsa kuti koma inu ndalama anthu afika nazo posavuka chonchi, kodi amene wawa cholinga chawo nchani? Awa sazazilirira ndalama zawo awa kuyigwira saluyo kuyiona kungoyichapa kamozi salu yasuluka. Kodi ti 2025 as we go towards the election tiona zinthu choncho. Amalawi after the SONA andiyimbira ambirimbiri kuti afunse kuti kodi SONA yayenda bwanji chifukwa kukunenedwa zambiri. Nde mama wa uno popeza anthu ambiri amanditenga ine kuti ndine wa madrama, ndine wapachikamwa, ndine munthu amene sinimafunira atsogoleri a dziko lino zabwino. Ine zambiri sindinena, koma tiyeni tonse tingoyimba mafoni, tiyimbe foni tonse tili limodzi, muzimvere nokha Amalawi. Ndipepese kuti mwina mbali yayi inayo simamva, komabe ine ndizikuuza ndi zimene akunena munthu pa fonipo, chifukwa imene timafuna izikhala evidence based on what the people are talking on the ground. Sindimangofuna zongopeka, ineyo sindimafuna zopeka, ndimafuna Amalawi ndikamakuuza ni nkhani ndizikuuza ni nkhani zeni osangokhala zopeka. Choncho andikuthokozeni Amalawi nonse amene mwandiyimbira mafoni kuti mudziwe kodi za SONA zizayenda bwanji. Akunena kuti ati a president achita deliver, ati anali yakupanga anali akutumbula, anali ali mu theater, ndi apanga sajale chaka choyamba, sajale chaka chachiwiri, sajale chaka chachitatu, sajale chaka cha 4, panopa akwanisano mu chaka cha 5 chinde achita deliver. Choncho apa tagwirani choncho Amalawi, tipite apa pa Chitipa Wenya timuyimbire wamkulu wa council wa kumeneko, chifukwa mu SONA muja anenamo kunena kuti ati kumeneko kuli rural growth center imene akufuna kuti ikamakwana 2030 kapena mkatikati nangasi akuoneka ngati azisankhiratu abwana wakuti ndame ati apambane zisankho. Atapambana ine siningadabwe chifukwa azakhala kuti abera. Icho ndiye chilungamo chake. Timuyimbire wamkulu wa council wa kumeneko waku Chitipa kumene tikunachoka tu akulu awiri kuchita kusatirana. Wamkulu wa MP wa kumeneko Werani Chirenga komanso ndi anzawo amene so anali a minister kalekalero, inu mukuwadziwa inuyo anabwera ku parliament. Alo abwana muli bwino? Yayi ndili bwino, ine ndine Boni Kalindo, sinimazibisa iyayi, president wa anthu osauka kuno ku Malawi. Ndili ndi Amalawi ochuluka amene akufuna asatire kapena amve kuchokera kwa inu ngati wamkulu wa council wa kumeneko ku Chitipa.
ati musona mujamva muza kuti kuwenya kuli Rural Growth Center komanso kuti kwamangidwa adimaki anthu akugula chimanga kumeneko. Ndiye timangofuna timve kuti kodi iniyo za sonazi mwazimva bwanji malinga ndi zimene ananena za kwanuko. Kulibeko china chilichonse? Kunabwera tu akezi mkandawiretu. Ndi awerani chilenga awa anali a DPP alowa muchi ku MCP wa. Ati tikumeneko kwatukuka kwambiri tu. Olonsewu? Anayambirira tu kumeneko tu a president anayambirira chitipa. Kulibe china chilichonse? Are you serious? Koma ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Mmene amalankhulira tupaja mukumuzi wa iyo jakachigwira chizungu amakangana anachita kubadwa nacho cha America bambo, ndiye kunali kuchiswa chizungu. Inu mufuna muduze kuti kwawerani chilenga komanso kulibe kanthu kwa akezi. Akuti pakaya pano olo misewu ya kumeneko ati anthu ena akuchita kusirira kuti achoke ku Tanzania azakhala kumeneko. Ipo peza Malawi azimvera okha. Tikuthokozeni kwambiri ndi mmene to Malawi zikuyendera za sona. Izi takuyamba tichabe. Ndiye tipite apa pa Karonga chifukwa ndiye Karonga ndetu ainena kuti koma ndiye kwatukukatu. Tagwira nenjo. Hello. Mr. Lydon Mangochi. Ine nzanu Boni Kalindo ngofuna ndifuse za sonai mmene anenera president kuti kumeneko ndiye chitukuko chosayamba ati masekondari misewu sewu ochoka Karonga kukafika ku Mzuzu uzili bwanji kumeneko. Ino Alaitoni musakhale mukudana ndi chakwera ino. Sewu kulibe ola muchiwetamu. Nanga masekondari ukafika kusongwe inu MRA office akanena kuti ikhala yoopsa kwambiri yoposa side ya Tanzania ija pakana lero. Road block yoika ntengo. Ubunaja Malawi akuzimvera oka. Amalawi tundi imene yongani ya sona. Apapa mwansanga zanga tipite ku Rumpi West tikakumane ndi Honorable Nkandawire. Ananena so mmene mujamo kunena kuti ati kwamangidwa health center imechudwa kuti kampenda health center ati ili ni mochale. Koma Rumpi ndiodala kwambiri. Ukuso kwa kamulepo Karowa kumumangekoso misewu faja anthu amavutika kwambiri kupita kumulomo kumulowe kani. Hello Bwana Kandawire muli bwino? Ine ndi Boni Kalindo. Ine onabo tindi Amalawi ochuluka akungofuna amvese bwinobwino za sona ija ati kwanuku ati ndiye kwatukuka. First health center ini Malawi yokhala ndipo mochale pompo waiting room. Komanso masekondari ndikutapa kutaya. Tatiuzeni za kumeneko zili bwanji. Kampenda ndikachinyumba ka Red Cross komangidwa ndi serious anamangani makatoni sono health center ili pata sinayambike. OPD foundation level nanga misewu
Aikatala 1.5 kilometers. Not 18 kilometers. Ayonabo zakuchedesa hivi tingochedwa nazo ziweze munaka malaya akuzimvera ndiye mwina mwasangasanga tithamange tipite pa Phalombe. Halo bwana kumeneko ndi ku Phalombe eti tikusatira za sona ya Zulu ya Chakwerayi ati kumeneko kwamangidwa nyumba 28 za polisi. Kodi zili chapatipati pa trading center fache polisi sili pa trading center pa ukamapita kumpasaku zili pati nyumbazo mutijambulire. Kulibeko olo imodzi apolisi akumagona mmakantini pacha pa Phalombe pali nyumba za kalekale za mwenye anazisiya achina Jusabu. Inudu mukunama atu wankulu wakazo. Ayizi komo kwambira Malawi azimvera oka. Inu tate ndipite kumulanje tingopita pa Limbuli apa akuti kumene kumulanje kulimbuli kwati kuli magesi kwa Gawani kwa Manyamba kusuka Sanje komanso Sewu okatukira kuchilinga ndi polipoli. Halo mwina tilankhule ndi achida kumene kwaona bochida. Halo bwana Chida tikuthokozeni kwambiri munagwiratu ntchito nthawi ija kunapangidwa Cyclone Freddy munathandiza anthu kwambiri. Amalawi ali ndi chida kufuna aziwe za kumulanje kumakamaka kusuka Sanje komanso kwa Manyamba kwa Gawani kuti kuzili bwanji kumene kumbali ya chitukuko ati wachita deliver Chakwerayi ati mumvu anthu amvotera iye ati anthu akumamulirira akumakhala ndi magulu kumalira kuti abale inu Chakwera akuchedesa zisango ndikumufuna ndi kuli bwanji kumeneko. Nsewanendera chilima malemu chilima uja pakana lemo nkhala miyala yokayoka palibe chachitika nanga magesi. Inu magesi anapita nthawi ya Cyclone Freddy. Kulibe magesi kwa Manyamba kusuka Sanje. Ndi anthu akumayenda mwanji kupita kuchilinga. Koma abale asogoleri athu ali ndi nsambi. Iyayi ndakuthokozani kwambiri chifukwa tayimba mafoni olo kunsanje naimbanso kumene kosa manena kuti ati ali ndi nyumba za polisi kumalaka kunsanje boma ati kumene kulibeko apolisi akuzunzika kwambiri ena akumangogona mu galimoto pa station pompo. Kuchimozimozi so kumangochi kundeyi mavuto okaoka olonse wa makanjirawo akungolengeza taonaso zithuzi muna video ija akumanena kuti ati a minister ena ozicha mwa matama amanena kuti ati ayamba kumanga ma bridge kulibeko bridge olo imozi. Vuto la Malawi ndilimene. Izikomo Amalawi mwazimvera nokha. Vuto la ndali akuno ndi kunama. Vuto lake ndi kuba. Akanakhala kuti zimatheka kuti ziko mmakhonza kulipinyolisa kapena kuabwereka anthu ena kuti ayendese olo kungoligulisa kumene ziko la Malawi linayenera ligulisidwe. Chifukwa zimene ndaona ine musona ija munthu uja wangolemberedwa akangoyimba mafoni ali koma ndiye tutenti yambe chitipa karonga tizisika pakana tikafike kuzanje zonse zonama zokha zonama ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Apapa mukhoza kuona Malawi kunena kuti usogoleri tilibe
tikanakhala kuti tili ndi atsogoleri eni amene amakonda anthu awo bwezi pano akumapanga zimene anthu akukumana nazo. Malawi muno anthu akuzunzika kwambiri kupatula zonse zimene tazinena apa, nkhani ya zachipatala, ya misewu, nkhani ya maadimaki, koma Malawi akuzunzika kopsa. Ku Malawi kunoko kulibeko chiliko, ndipo zinthu zingonkerabe na zikwerakwerabe, kwacha ndi ikupita ndi kumango deire. Ndi awa akumalengeza za mafuta kuti sanabwere, kusonyeza kuti anthu awa apanika kwambiri, anthu awa akungofuna voti. Zili ndi inu Amalawi kuti mukavotere munthu amene mutu wache sikuyenda bwino, akungosokonekera zolankhula. Uyu ndi yemwe anakhazikitsa Commission of Inquiry miyezi yapitayo, ndipo anachita kupereka directive kunena kuti Commission of Inquiry yatuluka, tisiye nkhani imeneyi, tisamakambenso iyayi, ineyo my record is clean. Ndi yemweyo akunena dzulo kunena kuti sakudziwa chimene chinachitika. Nzodabwitsa kuti tili ndi president amene samadziwa, nthawi zonse akamanena amanena kuti samadziwa. Ine ndikanakondwa kunena kuti aja achipiku akanapitirirabe kukhala Malawi muno, kuti ziko ili la Malawi lino tilisiye aziyendesa akuchipiku, tingolipikulisa kuchipikuko, chifukwa akuchipiku ndi amene amadziwa kupikulisa zinthu. Akanangopikulisa achipiku kulipikulisa zikoli, kapena ku parliamentiko tingopita tipemphe maiko ena azililamulira zikoli. So kairo tili ndi ma member of parliament including ma ministers, makape okaoka amene amangoima naombera m'manja. Ine ndimakondwa kwambiri munthu akamanena chilungamo. Ndimuthokoze uyu MP waku Lumphi West amene iyi nde waima pa chilungamo, ndikumuuza president kuti palibe chimene chiliko kunofiku. Mungoziwa kuzuza anthu basi munkhatabe ame kumamenya anthu mwakhanga tisiya Malawi kuwathamangisa kumalo kwawo. Ana ndi ana akuzunzika, ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ndezili ndino Amalawi pa 2025 pa September pano mukavotere zinthu izizi. Ngati president akutha kunama, president itu kuli bwanji anthu wamba, kuli bwanji ma ministers, chimene alowera anthu awawa ndi kuba basi. Muona amene angabere, komanso tikamapita kuzisankho amene akabera ndikutha kuona pasikulu akumulengeza yemweyo kuti wawina. Koma Malawi osazalola olo mfuti itabwera paja mfuti zaphweka zingoyenda muzikwama, angogawana za nyuwani. Osalola zimenezo zolo kumangidwa kuphedwa. Koma tikazisiya izizi zikupitirira chonchi tizaphesa ana. Ziko ili silili bwino. Ndi madabwa anthu ena osusuka amayimbira m'manja kumanena kuti boma ndilo mweri, ife sitisintha, koma atusana adye chamamawa. Kwawo achoka opanda ndalama, apitaso opanda ndalama, ati kumayamikira kuti koma ndi yetu abale ife ndeta pasidwa ndalama. Ndipo ine sinambe ndazionapo kumfunsa kuti akupasani ndalama zingati, ali ndipo inu ojazaje atipasa 15,000 Likalindo Venisi mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, Tie Mabuga, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.